Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Uki Mong. Aijja ARMP TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 4 tarík, 4 March 2025. Aijjar hóbor loi onorár muúntu becá becí kessú important hotá hoiyúm onoráre. Arkanor bútore Mog bagi loi ARSA dormiyanor modé larái ódde inor babute, ar yar babute Bangladecóttun kessú Ingilla Mog ókkol ehón refugee camp or modé aibólla búliyoré becá becí kucíc gorér. Ar ítara ziín niki Ruáingar hodún dalal ókkol mili kessú Mog bagi ókkolor fuain hodún Ingilla camp or bútore góliyoré dhoóñr fózzator hórkot goríbolla búliyoré camp or bútore becá becí kucíc gorédde inor babute. Ar yar babute kessú Malaysiar hókumotor torfóttun Ruáingalla búliyoré ICC modé mumikká zibá niki Anuwar Ibrahim Ruáingar Ingilla ICC zimma adai goríbo de, éçe bútore Ruáingar mosálaré hál goríbolla búliyoré Bangladecóttu Ingilla zibá niki Malaysiar Prime Minister dormiyanor modé ICC modé Ruáingar mabalaré hól goríbolla búli kucíc gorédde inor babute hoiyúm búli acá gorír. Arkanor bútore becá becí Ingilla Mog bagir dormiyanor modé becá becí larái gorér ar Ingilla Ruáingaré dóri dóri Ingilla mara dára gorédde yiánor modé becá becí Ruáinga ókkol sinta fikír gorér ar ítara hána fina loiyóre, racón fottor fa loiyóre, ar ítara solafira goríte Arkanor bútore becá becí Ruáingattún Ingilla fura zindigi gorá forer, Ingilla musiyotor hálotor uore tarár zanor uore forba nái de, ar tarár zanor uore háfazot nái de, yíanolla búli kessú Ruáinga ókkol Ingilla becá becí duniyar Ingilla ham gorédde, ítarar hañsé riport goijjé de yíano dahá giyé. Aró Ingilla becá becí Ruáinga ókkol farar modé ehón ziín niki Ingilla kessú fara ókkolor modé oinno oinno zagar modé sára loiyóde asé, ítararé Mog bagir torfóttun kessú farar modé manúic góla diyé hoódde Ingilla yó zana giyé. Kintu ehónor thaimor modé Ingilla ARSA dormiyanor modé dó Mog bagir dormiyanor modé larái gorír búli hoiyóre Ingilla Mog ókkol Ingilla Ruáingaré becá becí inkar goríyoré tuáñrar ziín niki mujahid asé ítara añáráre becá becí añárar zatiré marer búli hoiyóre ítara Ruáinga fablikoré becá becí hóirani gorí féledde ar zulúm ottisar gorédde yíanolla búli kessú bidecór Ingilla Arkanor bútottun báiyain de añárar hañsé riport goijjé de íntun zana giyé. Aró Ingilla becá becí kiyólla hoilé aijja ARSA dormiyanor modé dó ar Ingilla ziyán niki Mog bagir dormiyanor modé ekkán Bangladecór border zero point or modé Ingilla becá becí Ingilla hámla goijjé de éçe bútore Mog bagiré becá becí mara dára gorí faijjé ar Ingilla só zonor uore foijjonto mora giyé. Ingilla dui zon ARSA torfóttun dóriyoré ítararé becá becí Ingilla ziddúr Ingilla tarálla action luwa foré eddúr ítararé ARSAr átor modé bonti asé búli hoiyóre ARSAr uggwá membore añárar hañsé riport goijjé. Aró Ingilla becá becí mumikká añárar zedún niki Ruáinga musólman bái boináin asó, añára hámickóm Ingilla larái gorát tákiyum. Zetodin hók no fai, etodin foijjonto Mog bagi loiyóre añára mukabela goríyum. Kintu añára tuáñrar duagán sai, añárattú tuáñrattún kessú nosair, añára tuñí tuáñrar modot saidde tuáñrar duagán búli hoiyóre ítarar torfóttun hoódde Ingilla yó dahá giyé. Ar ziíne niki ARSAr muhálek opposite ziín niki tuáñra lekáleki goródde asé Ingilla bidecór modé oinno oinno zagar modé ziín niki Ingilla tuáñra hórkot ókkol lekáleki goríyoré duniyairé daháibolla cesta gorór. ARSAttú honó dec lagedde no, ARSAye fura 50 lákor manúicor céba faibolla, izzotor uore tákibolla, nizor maa bóinaindóre zulúm goijjé de inor bodola loiyóre, nizor azadi faibolla búliyoré, Ingilla íinolla búli Bangladecór modé ziín niki Ingilla zuddó zahad goríyoré Bangladec sázon gorí baade Ingilla Ruáinga musólman zedún zeto dhilla koum asé beggún ettefakor sáte soledde onorá dekór. Yiánor haróne ARSAr torfóttun becá becí Mog ókkolóre Ingilla mariyóre Arkanoré azadi goríbolla búliyoré ítarar torfóttun kucíc gorédde yiáno zana giyé. Aró Ingilla bibinno kessú Ingilla Ruáingar hodún activist nam diyóre ar ítarar torfóttun becá becí Ingilla NUG loi Mog loiyóre miliyóre Ingilla becá becí ARSAre Ingilla thókaibolla búliyoré, ítararé dáfaibolla búliyoré, ítarar torfóttun becá becí kucíc gorédde yiáno dahá giyé. Ar zibá niki Ingilla Nese Lengga hoóde íte loiyóre, zibá niki Oncomu hoóde, zibá Nafainga asé, itará duní zonor dormiyanor modé Ingilla Ruáingar hálaf goríyoré Mogor uzu thani baade, Ruáingaré bad di baade ítara Mogolla búliyoré, Mogoré fablikoré zulúm gorér búli hoiyóre ítara statement ókkol bair gorédde íntun duniyairé dahá diyé zana zar. Aró Ingilla ARSAr torfóttun aijja ekkán Mog farar modé becá becí Ingilla Ruáingar farar modé zingilla niki oin diyé, Ingilla gorí Mog fara ókkol, tinnán Mog fara ókkol ARSAr torfóttun zolai diyé, ek fuattá sáf goríyoré becá-becí ARSA r torfóttu kamiyab óiye. Yíanolla bóli onorá ze zeddúr fare eddúror modé onorá dua háir goríba, kintu añárár báiyain de becá-becí éngila tarár loi mukabela gorár modé táigiyé dé íntun zanai giyé. Aró éngila zibá néki uggúa militeri hókumotor modé éngila góille dé uggúa militeri Zaw Tin Soe hoó dé íte éngila íbar torfóttu aijja ekkán íba Twitter account or modé, Telegram modé leikké dé hongila buli hoilé, Arkanor bútore Ruáingga zati hoó dé íba accíl dé koum íbaré ar Bormár hókumote jenosaid goijjé, ar éngila Moge jenosaid goijjé dé, Bormáye goijjé dé no, Moge bol donor zoriya militerir torfóttun Ruáinggare jenosaid gorá giyé buli hoiyóre íbar torfóttun hoódde éngila dahá zar. Aró íbaye hoódde ziín néki Arkanor bútore Mog ókkol góille dé asé, ítarar éngila Ruáingga bútottu hátiyar dóijje dé ítara becá-becí ítarar loiyóre mukabela goríto bóli ítara nizor azadi gorí faittó, decóre loi faittó buli hoiyóre íbar torfóttun hoói diyé dé íntun zanai giyé. Aró éngila zibá néki Bormár hókumot Min Aung Hlaing asé, íte zodi éngila Ruáinggare dhimokiresi dedde ói tákile, íte honókkán, ítar gór-duar, ítar zaga cómbotti, ítar bíça-bari, ítar ziín néki nefreto, ítar zedún néki fous ókkol asé, iínoré ítarar torfóttun becá-becí éngila hóri zaibou dé yíanolla bóli, ítar malfottor hári zaibou dé yíanolla bóli íte militeri hókumotor torfóttu eri di nozar goiddé buli hoiyóre éngila íbar torfóttun hoódde éngila yó dahá giyé. Éngila muúmikká NUG ye PDF ódda miliyóre ar éngila becá-becí muúmikká becá-becí militerire hámla goríyoré militeri hókumotoré lari félaibólla buliyóre ítarar torfóttun kucíc gorá zadde yíano zanai giyé. Ar éngila Bangladecór modé ziín néki Prime Minister, Bangladecór Prime Minister loiyóre ar íba zibá néki Thailandor Prime Minister, ítarar dormiyanor modé Ruáingga mosólaré éngila ICC ttún, Argentina court ottún mosóla ziyán néki Ruáinggare Bormár modé wafes dibálla buliyóre zasé ítarar torfóttun kucíc gorédde. Ér bútore Ruáinggar zoldittú zoldi Ruáingga éngila Bormár modé zibá néki éngila hókumot bonibóu, íbar hátor modé Ruáingga ókkolóre dibálla buli ítara dormiya mocwara goijjé dé íntun ítara Telegram modé leikké dé íntun zanai giyé. Aró ítarar torfóttun kemor bútore ehón ziín néki kessú Ruáingga ókkol hálhaliyót Mog bagir dhalar ókkol Mog bagi loi miliyóre ham gorédde kessú kemor bútore manúic ókkol, sóntarac ókkol, honóttor modé elómdar hoóde iíne éngila hórkot goittó nosaibóu, kintu hodún beolómir fuain dé éngila háito nofadde, magi hádde fuain hodún éngila kessú Mog bagir dhalar boniyóre taráttu kessú thiañ fuicá hái faredde yíanolla buli Ruáinggare zaladde, ar éngila becá-becí maradára gorér, ar éngila zedún néki kemor bútore zedún néki sóntarac ókkol asé dé asé, ar hóraf manúic asé dé asé, onorá zoldittú zoldi gom ói zogói, kiyólla hoilé onorá ettefakor sáte táko, onorá nizor decór modé wafes firi zai faillé motor honódin tuáñráre honó uggúa fatiye honó éngila ethék gorí nofaré fán, onorá ze zeddúrot asé eddúror modé táibolla buli añárar torfóttu acá gorá zar. Ar muúmikká zedún néki Ruáingga bóinain, maa bóinain, bafain, onorá ze zeddúrot asé eddúror modé húciyar tákiba dé, onorá kemor bútore kessú Mog bagir dhalar ókkolé kem ókkolóre furat dibálla buliyóre, ar éngila zedún néki notun gór ókkol bane notun manúic ókkol aiccé dé asé ítarattún éngila ek femilir fisé 10,000 thiañ dóre thiañ kúlibálla buliyóre kessú hóraf fati ókkolé éngila mazi ókkol, héd mazi ókkol miliyóre tarár dormiyanor modé ham goríbou hoódde éngila yó zanai giyé dé dahá giyé. Aró éngila kemor bútottu añárar hañsé riport goijjé dé, ehón ítara thiañ fuicá añárai félai baade, thiañ fuicá nofai baade, ar ítararé zodi éngila zulúm ottisar gorédde óile ítarattú thiañ fuicá magedde ói tákile ítarallá bodda ekkán jenosaid óibou buli hoiyóre kemor bútottún hoggúa báiyain dé añárar hañsé e hóboror modé hoói dibálla buliyóre hoiyé dé yó zanai giyé. Aró éngila becá-becí Bangladecór zibá néki éngila hókumot asé, ibár torfóttun éngila muúmikká Ruáinggare hátot loiyóre muúmikká ziín néki ítararé zeddúr saport diya foré eddúr dibálla buliyóre Bangladecór uggúa Prime Minister hotá hoibár ezazot asé dé armir torfóttun íbaye hoódde Ruáinggar mosóla yián hál goríte hámaha Amerikanottú dua ar éngila Bangladecóttu furafur sáñt táka foribóu buli hoiyóre ar íbaye íbar Twitteror modé leikké dé íntun zanai giyé, kintu íbaye hoódde Ruáinggar mosóla yián zasé hál nuódde ói tákile Bangladecóttun éngila miliyóre Amerikanor fousottú ar thubi di baade Ruáinggar mosólaré Ruáingga gosíbo dé hone, Ruáinggare hará tót dibo dé, Ruáinggaye jenosaid háiye. Kintu ehón Bormár modé hókumot notonor zoriya ehón Ruáinggare hon fatire dibo dé yíano tará súmpreccá gorédde muúmikká yiáno dahá zar. Kintu ítarar torfóttun yiánoré kiliyar gorí nofaredde, Ruáinggare zodi ripatriyecon gorá zaibou, gorá zaileyó ripatriyecon íba har maiddame zaibou, har maiddame átor modé gosái dibou. Zodi cé eriyar hókumot zodi honóggua boni nuaiyé dói tákile Ruáingaré repatriation gorónnan baáduri noó, biyótor nodekér buli hoiyóre kessú íngilla army general hotá hoibár ezazot asé de íbar torfóttun kessú ítararé íngilla hóboror mazé ítararé interview diyé de, mocuwara goijjé, discuss goijjé de, ér bútore íntu uggúa báiye añárar hañsé report goijjé de íntu zana giyé. Aró íngilla becá-becí ehón Bangladecór ziín néki Cáfoddiya asé, Cáfoddiyar kessú íngilla zailla ókkol ar íngilla Bormár ékule zaiyóre mas maredde, é thaimor mazé aziya duwá báiyoré íngilla Mog bagir torfóttun attack goijjé. Uggúa bái zibá néki íngilla Sáfarangor Nowafara, uggúa Muhammod Amin, bafor nam Jomil Ahmod, ar yar baade uggúa Cáfoddiyar zibá néki uggúa añárar bái ódde, íbar nam Dil Muhammod, ar íbar Dil Muhammod hóde íba 22 bosór, ar Dil Muhammodor bafor nam óiye de Mahábur Alom, 45 bosór, ar ítara duní zon íngilla nou loiyóre Bormár é saide mas saitté giyé de, é thaimor mazé Mog bagir torfóttun ítararé arrest gorá giyé buli hoiyóre uggúa tarár femilir bútottun añárar hañsé report goijjé de íntu zana giyé. Aró íngilla becá-becí íngilla muúmikká Bormár mazé zedún néki búsal zai baade zedún néki hóti óiye de, Afganistanottún íngilla, Amerikanottún ar íngilla Kenadattún íngilla 6 miliyon foijjonto Bormár mazé íngilla zedún néki hóti óiye ín beggúnoré modot goríbolla buliyóre Kenadar Prime Minister torfóttun íngilla Bormár miyolangor hañsé íngilla foóñsaiyé de íntu zana giyé. Aró ítararé Saudi Arobottún, íngilla Pakistanottún, ar íngilla Turkittún, Amerikanottún, ar íngilla becá-becí modot ógara goijjé de íntu zana giyé. Aró íngilla muúmikká modot goríbolla buliyóre yó miyolangor torfóttun ezazot diya asé buli hoiyóre íngilla ítararé duniyaré dorhás goijjé de íntu zana giyé. Aró íngilla Amerikanor torfóttun becá-becí dholar ókkol íngilla lakór uore biliyon foijjonto íngilla Ruáinga refugee mazé Ruáinga ziín néki hána fina loiyóre, racon bottor loiyóre, age zingilla modot goijjíl íngilla modot goríbolla buliyóre Bangladecór hókumotoré íngilla ítarar torfóttun muúmikká zeto dhilla íngilla zedún néki asé ítararé beggúnoré íngilla dibolla buliyóre Amerikanor torfóttun hoiyé de íntu zana giyé. Aró íngilla Bangladecór zedún néki gorib manúic ókkol asé de asé, ítararé yó pablikóre yó modot goríbolla buliyóre Amerikanor Donald Trumpor torfóttun Bangladecór hókumotoré dorhás goijjé de yó íngilla modot gorí zaibolla ítararé hoiyé de íntu zana giyé. Aró íngilla becá-becí añárar zibá néki uggúa Bormár hókumot miyolangí, Thailandor íngilla zibá Prime Minister asé, ítarar loiyóre meeting goijjé de ér bútore Ruáingar mosala tuillé moto Ruáinga mosalaré hon torika loi hál gorá zaibou, ar hon mosúl loiyóre Bormár mazé democracy hon tará loi bonibou, ar ínoré ítarar dormiyanor mazé discuss goijjé de íntun. Ítara nize baze ehón Bormár mazé zodi Bormár hókumot zodi boni nuaiyé dói tákile, íngilla duniyar internationalor mazé ziín néki íngilla